Иванова Марфа Дмитриевна ахтыыта Малатюк үлэтэ Кэнтиккэ алаас аайы бурдук бааһыналара бааллара, арай толоон, бадарааннаах маар сирдэргэ эрэ суоҕа диэххэ сөп. Бурдугу сороҕун комбайн, сороҕун илиинэн баайан, оҕус, ат көлөннөн от курдук кээһэҕин. Ону кылаат диэн ааттанар. Олорго трактор молотилканы аҕалан чугас туруоран кэбиһэр. Улахан молотилкаҕа сменаҕа 28 киһи үлэлиирэ. Биһи курдук оҕо дьон алларааттан баайыны кыдамалаан үөһэ быраҕан биэрэрбит. Үлэлии сылдьан бары куолаан, тылтан тыл эбэн туойуу ырыа таһаарар этибит. Харьковскай собуоттан хатырыллан тахсыбыт хатыысылыыр тыраахтары хаамтарааччы хаһаайын, Молотилка баһылыга Маркус холкуос чилиэнэ Марсыысаптыыр Ньукулай, барабааҥҥа угааччы Махсыымнатар Дьөгүөрэп, баайыы быатын быһааччы Барылаам оҕото Балбаара. Элибээтэр эргийэр, эрэһэ тимир эйэҥниир, эҥин сиэмэ таммалыыр, кууллаах бурдугу баайааччы Хончоо кыыһа Огдооччуйа, мэкиилэлээх бурдугу бэрийээччи таһааччы Бээтиҥкэстиир Баһылай, Соломону тарыйааччы Соҕуолаахтыыр Бүөтүр, үрэн кээһэр мэкиилэтин үтүрүйэр, тарыйар Өксүүн кыыһа Маарыйа, көмүс сиэмэ тутааччы Көөчөлдьүйэр Мэхээлэ. Техникабыт сороҕор эримиэнэ эҥин быстан алдьаннаҕына өрөмүөннээччи Таркай Сааба этэ. Ол кини көрөр кэмигэр Степанов Николай Николаевич чугас ойуурга куобах көрө тахсааччы. Ньаачаҕаркаан Ньукулайдыын табысхаанныы бардарбыан, умсаах-умсаах Ньукулайдыын улар куобах туһа диэн уркуй ойуур устунан оонньолболуу хаамтарбыан диэн күлсүү бөҕө буоламмыт төннөн кэлэр буолара.